Ready? Ready? One, two, three, go! Everyone, quickly come closer. This train is bound for glory, this train. This train is bound for glory. Jesus made a place in heaven for me. This train is bound for glory, this train. This train is bound for glory, this train. This train is bound for glory, this train. This train is bound for glory. Jesus made a place in heaven for me. This train is bound for glory, this train. Okay, now let's bring it down. This train is bound for glory, this train. This train is bound for glory, this train. This train is bound for glory. Jesus made a place in heaven for me. This train is bound for glory, this train. Oh, this train. This train is bound for glory, this train. This train is bound for glory, this train. This train is bound for glory. Jesus made a place in heaven for me. This train is bound for glory, this train. This train. This train. This train. Jisu, Jisu role, Jisu role. What story was that? What story was that? Bartimaeus, right? Very good. Yeah, thank you again. Ila mürüsi binganü, lasing, ila morgem, bias, local yo, hita lile. Ate ko, hiba hiam, shaka shula tse hiri, hiri yoba, hiri yoba, kangla king, hiri la nü, hitu yonung kohle, hitu bichinyanung kohle, apüm yonyanung kohle. Hütsüta tse ko. Hiri la nü khüto to khenyerünü. Hita khenü. Khechiba khanglang king. Hila palu nü khüto khüto khenyunü. Tsü hisap khyang. Nü. Nyiche ko ma to. Double la, bapa. Nührü color lile. Flag ngu ko ma to. Flag khüdu khulu le, tsü kham tsü sonu. Palu yo flag, tsü müsa. Palu yo flag ade tsü müsa lile. Taba khangla ki, baldin khüdu, khangla yako khüdu lile. Ko hütsüba tsü, nührü kutung anya atame, ki tsü, ki yako tsü. Nührü tham khangla, nührünü. Shang roba, throchi ni kenya ka, karnü roba kha hiba nua. Hütsüta thsanung, tsüba. Michang tsü palunü hiba pa thsanung. Eko sing sa ala lile, karnü rang mala kya anung kohle, hütsü nührü müsi khüte nü hiro. tanye, hütsü nührü khyang thsanü. Hita thsaba, ihsa gunda khüdu mah to, hütsülanü chungkya yinung. Na, iche ko mah to. Iki o de lo. Chungkya mülitanung bai. Every group ade chungkya mülitanung ba. Palu yo items, chungkyanung ba yo items. Changdanü khyarü bai. Koila group thare, Sunday school teachers training la rorüti, arüh palu palu thronü chungkyanung. Hi chungnungdi changdanü khyarü bai. Once again, or suppose a woman has 10 silver coins. Does she not light up a lamp, sweep the house and search carefully until she finds it? And when she finds it, she calls her friends and neighbors together and says, "Rejoice with me, I have found my lost coin." In the same way, I tell you, there is rejoicing in the presence of the angels of God over one sinner who repents. Thank you. Luke chapter 15, verse 23. Or suppose a woman has 10 silver coins. We are not prepared well because we are trying to just gauge up some of the dons, but I don't know whether we will do the just. Ihnü yore nü yudsi khyang Tsingrang hechingunung, Tsingrang hechingunung, Tsingrang hechingunung, Tsingrang hechingunung, Tsingrang hechingunung. Ihnü yore nü yudsi khyang Tsingrang hechingunung. Hütsüde, mono thirünye yola. Khüdu aningnü Judas Iscariot, bebü ayingti yanglang wübo tsingdhingcho. Ihnü nührü khyang Jisu khakhu jüjükhang nührünü I khyang tu jünung? Ihnü nührü khyang Jisu khakhu jüjükhang nührünü I khyang tu jünung? Arühnü, taripi tsi sangre abi khyang khi yojücho. Hütsüdenü, Judas-nü arüh khyang Jisu khakhu jüjünung nengdang tsatsa yangchicho. Thank you. Pilat-nü mülungti tsingdhingcho, hi yola nührünü hüta zo I khyang mütisoh yiro. Hüta zo hi yola mütisoh yiro. Barabbas, Barabbas. Pilat-nü arüh te tsingdhingcho. Kang, Mesia pü tsiba Jisu chah, ihnü tu nguchinung? Abi hangke, abi hangke. Ta Pilat-nü tsingdhingcho, abinü tu thsamicho?